Mbega wari uzi ko hari inzoka zishobora kumira umuntu wese zikamumira ahagaze? Abantu benshi barumva bavuga yuko izo nzoka zibaho, ariko bagaca bavuga bati ivyo ntibishoboka. Ariko ukuri nuko hari inzoka zinini cane ku buryo zishobora kumira umuntu wese zikamumira ahagaze. Ubu ndaze maze kuvuga yuko hari inzoka zishobora kumira umuntu wese ahagaze, uciye utangira kwibaza uti mbega izi nzoka zishobora kumira umuntu wese ahagaze ziba hehe? Mbega izi nzoka ni izahe nzoka zishobora kumira umuntu wese ahagaze? Mbega izi nzoka zishobora kumira umuntu wese ahagaze, mbega izi nzoka zingana gute? Mbega ukuri nuko izo nzoka zishoboka canke ni inkuru abantu benshi bakwiragiza? Uno musi nuko tugiye kubirabira hamwe byose. Turaza gutangura kuva ku nimero ya 5 tuja ku nimero ya mbere, kandi ndakwizeza ko inzoka iri ku nimero ya mbere niyo nzoka ishobora kugutangaza kurusha izindi zose. Nico gituma ngusaba ntuhaguruke, ugume unkurikira kugeza ku mpera y'iki kiganiro. Ariko mbere yuko dutangura, nimba ukunda ibiganiro nk'ibi biguha ubumenyi bugufasha kwiteza imbere, nuko ukora sabone ngaha kuri UkuriKuMafranga. Hamaje ndiko ndagushikiza bino biganiro mpera Pascal. Reka rero twinjire mu kiganiro, dutangurire ku nzoka ya mbere ishobora kumira umuntu ahagaze, nabo bakaba bayita Berimizi Python. Mbega wari uzi ko inzoka ya 5 atabumara ifise, ariko abantu benshi bahitinya kurusha n'izifise ubumara? Mbega ni kubera iki abantu bayitinya? Reka tubirabire hamwe. Berimizi Python ni imwe mu nzoka zinini cane zibaho ku isi. Akenshi uzosanga zikunda kuboneka mu bihugu by'Abarabu, ukazisanga mu bihugu bya Aziya nko mu Buhindi, Myanmar, Thailand, mbere ukazisanga no mu bindi bihugu biri muri ako karere. Iyi nzoka nuko ishobora gukura ikarenga 5 metero, hari mbere n'izigera hafi yo ku 7 metero. Ivyo bisigura yuko iyi nzoka ishobora gukura ikagira uburebure buruta inshuro nyinshi z'abantu. Ariko mbega iyi nzoka none ko atabumara ifise, mbega mu gufata ikintu igifata gute? Ibyo niko tugiye kurabira hamwe mu gice gikurikira. Mbega wiyumvira ko kubera ko inzoka Berimizi idafise ubumara idashobora guteza akaga? Oya, aho niho abantu benshi bibeshera. Reka ndakwereke igituma inzoka Berimizi Python itinywa cane kurusha n'izifise ubumara. Iyi nzoka ntikoresha ubumara, iyo ibonye umuhigo iranyaruka ikawufata n'amenyo yayo, hanyuma ikawizingirirako buhoro buhoro, ikawuniga gushika uwo muhigo utakibasha kwinyagaza. Niho igitangira kumira, igatangira ku mutwe w'uwo muhigo, kubera ko urwasaya rw'iyo nzoka rushobora kwaguka cane. Nico gituma abantu benshi bayitinya kurusha n'izifise ubumara. Nimba inzoka igutangaje, reka nkusaba kandi like kuri iyi video kugira ishike no ku bandi bashaka kumenya ukuri ku nzoka nini ziri ku isi. Ariko nimba inzoka igutangaje, rindiruze kubona nimero ya 4, kuko yoyo iba ahantu atabantu benshi bahaba, kandi nta bantu benshi bayibona batabanje kuyitega. Inzoka nayo dusanga ku mwanya wa 4 ni inzoka yitwa Anaconda. Mbega wari uzi ko hari inzoka ishobora kubikwegereye ariko ntuyibone? Mbega ni kubera iki ishobora kukwegera ariko ntuyibone? Kubera ko imara umwanya munini yinyegeje mu mazi itegereje gusa umuhigo kugira uyegere. Anaconda y'icatsi ni imwe mu nzoka ziremereye kurusha izindi ku isi. Akenshi iboneka muri Afrika y'Epfo, mu mazi, mu bishanga no mu biyaga. Iyo iri mu mazi, umubiri wayo ni munini, akenshi uba wihishije mu mazi. Udosanga iyi nzoka iboneka gusa, ikaboneka mu maso yayo hamwe n'amazuru yayo. Nico gituma abantu benshi bayitinya, kandi nuko batayibona kugeza igihe ibegereye. Iyo igiye gufata umuhigo ntihutagiza, irarindira umwanya mwiza, hanyuma ikawufata n'inguvu zidasanzwe, ikawizingira maze ikawunigura.
ariko numba wiyumvira yuko iyo ari inzoka ya mbere itangaje kurusha izindi, oya hari iyindi irushiyo uburebure kandi abantu benshi ntibabizi yuko iyi nzoka yuko ibaho. Reka tuyirabe mu gice gikurikira. Reka rero tugere nayo turaba inzoka dusanga ku mwanya wa gatatu, nayo bakaba bayita reticulated python. Mbega wari uzi ko hari inzoka ifise izina ryanditse mu bitabo vy'isi nk'inzoka ndende kurusha izindi zose? Ego, kandi uyibonye yikweguye hasi biragora cyane kwemera yuko ari inzoka. Reticulated python iyi niyo nzoka iboneka cyane mu bihugu bya Aziya, akenshi ba mu mashamba no hafi y'inzuzi. Ishobora gukura ikarenga ku metero 7, hari mbere n'izitigeze zipimwa ngo ziraba uburebure bwazo. Zirusha ivyo nico gituma yitwa inzoka ndende kurusha izindi kw'isi. Ariko nubwo ari ndende cyane ntifise ubumara, ahubwo ifata umuhigo wayo ikawizingirira n'inguvu z'umubiri wayo maze ikawuniga. Urwasaya rwayo rushobora kwaguka cyane, ibyo bituma ishobora kumira umuhigo munini cyane kurusha ko abantu benshi babitekereza. Ariko iyo ari nomero ya gatatu, inzoka zibiri zisigaye nizo zitangaye kurusha izindi zose. Imwe muri zo ifise ubumara bukaze cyane kandi niyo abantu benshi bita umwami w'inzoka. Reka tuyirabe mu gice gikurikira. Reka tugere nayo ku nzoka iri ku mwanya wa kabiri, nayo ikaba yitwa amethyst python. Mbega wari uzi ko hari inzoka abantu benshi batigeze bumva izina ryayo, ariko iri mu nzoka nini zikaze kw'isi cyane. Iyo uyibonye ubwa mbere uca wumva yuko iyi nzoka igiye kugutera ubwoba, ariko reka tuyimenye neza. Iyi nzoka iboneka cyane mu bihugu bya Australia no mu bice bimwe bimwe bya Pamoa ya Nigeria shasha. Ishobora gukura ikarenza metero 5 kandi no ku mubiri wayo uba ukomeye cyane. Ntabo marifise nk'izindi zo twavuze python, ifata umuhigo wayo ikawizingira ikawuniga maze ikawumira. Ikindi gitangaje nuko ishobora kuduga ibiti neza cyane, ibyo bituma ishobora gufata inyoni hamwe n'ibindi bikoko biri hejuru. Ariko nimba inzoka wumva itangaje, twagire tuje ku nzoka iri ku mwanya wa mbere, ariko turabona iyi video igiye kuba ndende. Reka tuyicire ngaha, nimba uba wumva ushaka yuko twabashikiriza inzoka ya mbere ikaze cyane, ariyo nzoka twita umwami w'inzoka kw'isi yose, nuko mwaca muvyandika muri komanteri tukazoca tubibashikiriza mu kiganiro gikurikira.